Hello kakabsat! Dahito yung video ket road trip balagbag to the Quirino nga request iti may nga OFW. Sapay kumakabsat ket magustuhan. Yaman lang! Dear text-mate, nalipatan na kadi wenno addan sa bali nga inka kakibkibi. Message mo jak itan masumbatan, tatoy baterya ket nadadselsan. Text ken ka pati allowance ko ket nairaman ka tanu awan lod mo ket pasaan ka. Sorry textmate, amunet nga agad adalak ket aduunay ipagkasapulak. Saan abale ken katagdag trabaho ka, mairaman akmet iti masapulak. Text mo kanya mangpalagpan ko'y rigna, tawag ko ken ka rigna ti agayat. Iyong sabi di ka ipapananda, wenno ayat ka di iba't pagana. Kanya mangpalagpan ko'y rigna, tawag ko ken ka rigna ti agayat. Hindi ka di ka ipapananda, wenno ayat ka di ipagpagana. Text mo kanya mangpalagpan ko'y rigna, tawag ko ken ka rigna ti agayat. Iyong di ka ipapananda, wenno ayat ka di ipagpagana. Iyong di ka ipapananda, wenno ayat ka di ipagpagana. Wenno ayat iti cellphone ang nagbaetan ta.
Pasensya ang lakuman, taawan ngamin, ilog tuy cellphone ko ita. Danin sa paikit din, ag-expire tay SIM card na, ay nagrigat biyag ko sa saade ita. Napateken ka, di mas baalan, nga iniw puken ka, ket iti cellphone, ta iparik na. Napatiken ka, di mas baalan, nga iniw puken ka, ket iti cellphone, ta iparik na. Ay nagigaten, ayan mayadayo ka, mayadayo, iti napatiken ka, di mas baalan, nga iniw puken ka, ket iti cellphone, ta iparik na. Ay nagigaten, ayan mayadayo ka,
gikuten jak maisuro to'y rikna ubiag to'y biyak umbeng kadia patuluyan uray ken katak gikuten jak maisuro to'y rikna ubiag to'y biyak. Naragsak anarigat ti agindeg palasiw taaw nung sungken kanyak ni iliw panunot ko ti mapukaw kasmanla na imbag unay paadipen anyan aliday aglalon na matumpungang amo adi ka inawata iliw adi maipeksa trabaho anyan rigat na mapunas laing dayta numadanon ti panagina na pamilya nga napanawan ti panunot ti maiyaw awan ngem numadanon ti sweldo naragsak at tadamay pawid ko. No addaman na patek kanyak ita nga pampanunutek masakbayan ti pamilya na urnos kenat nuan ragsak uray no pinadipenak sa balianasyon ang napanak kapulaeng kada kayo rigrigat ko ket itura ket maturpos kunton panagtrabaho ket agudon ragsak tuti marikna tamakaden na kunti pamilya uray nurigat nagpasarak di daang mo nakaurnungak masakbayan ti pamilya itan na isaganaak. Kasano alipatik di naglabas kasano nga iwaksik at panunod ko kasano nga iyaw awan ko nasa nga inaramid mo kasano nga ibawing ko to'y puso di sa bali at dao kasano di aramidek maasya nakriknak nga agsa sa ibek palubo
kadin amang kita ti sa bali nga ayat pudno pakaragsakan palubusan nakadin tapnon jak amarigatan atoy ayat inak mayawawan kasano alipatek ti naglabas kasano nga iwaksi kat panunot ko kasano nga iyaw-awan ko nasaan nga inaramid mo. Palubusan nakadin amang kita ti sa bali nga ayat pudno pakaragsakan palubusan nakadin tapnon jak amarigatan atoy ayat inak mayawawan kasano kasano di aramidek maasya nakriknak nga aksa sa ipek kasano di aramidek maasya nakriknak nga aksa sa ipek. Pinatik adu akar karim nagdalekak kadagiti saw jak ingkan kanu ti aglawlaw dapat check ayat mo saan nga ubaw adun adaras adumawat ka pamakawan kadagiti nagbigdutam adua kare inka inyaleng-aleng madda akmet nga agitutulen maumapon narawaya kan karin maumapon di na kumababalawen awan pagpunaam to'y ayan ko kasi katig ako na usok pinatik adu akar karim nagtalekak kadagiti saw-sawem chakingkan kanu ti aglawlaw dapat check ayat mo saan nga ubaw adun adaras adumawat ka
Patengga lang ngayon dito'y kakabsat, iti video tayo dito'y balagbag to di phone kirino. Ket sapay ko makakabsat ket nagustuhan nyo. Hanyong aliplipatan nga rod iti ag-subscribe, like, comment, and share. Agyaman na.